Election sok paile hamane bye bye tata, Modi bai Amit Shah. Bo jaga kharnai, khar thangma hai se. Aswk kheno public joljakha. Aswk khe public joljakha. Aswk kheno Modi bai Amit Shah no chonglaikha. Nukmankha na nirok Delhi Jantar Mantar o hanga site nukmano. Bono twiwi ang kisa kok ma sanai. Chini Tiprasa rok kheno tabok Modi sorkar bai banijak tongo. Direct funding rwnai, ADC o Tipraland rwnai, Greater Tipraland rwnai. Wngmaya, impossible, omo wngmaya. Sikinsa paper leak wngmano twiwi si lakh lakh, hazar hazar tini Jantar Mantar chaya khe jasti khaio. Bono accept khaiya si kotorma issue no chwng Greater Tipraland rwnai wngmaya. Chini Tripura rok, chini Tiprasa rok ta bandejak bai sidi. 2028 paile hamane chwngno bandenai, chwng bai dailainai, leader rok wansok di. Chwng kaham khe ma wansoknai si. Bo party bai kwrwng khe Tiprasa mwthangjaknai, Tiprasani solution wng thangnai, bono kaisa chwng leader rok ma wansoknai. Pod maya kwsani beleno social media o kwrwngwi phan phunuklai kok salai sinai wngmani pore kheno kwthwi nukjak phaibailiya, normal wng thangbaio. Chini Tiprasa leader rok bono hani hang homu sugo hai se. Ano nirok je palma honde hai se. Aswk khe student langma sokha. Rahul Gandhi pojonto tini bukhuk thwi phaiwi, bukung thwi phaiwi, mokol torsawi, boni bahanokjwk kha Priyanka Gandhi phiyokjakliya, tok pun soprewi posu pokhino thwngmani hai khe tini jabardasti nangwi gari bising dakha, nukbai kha nangle. Oro bising si chini Tiprasa rok kheno, Tiprasa Accord phu, Greater Tipraland phu, Tipraland phu, asalai tongo. Maya chwng, maya, thwngjakmani si chwng, bandejakmani si. Srai srai khe wansok di. Oro bising chini leader rok Tiprasa no kobor khaimani si. Borokni nukhung hain thangnai, borokni chabai maya nungbai maya wng thangnai, boni bwsarok, boni bwsarok kheno school kaham kaham porinai. Chwng hai bikhra chukya beleno Bengali medium class 8, class 9 rok phwrwng yakai ma rwo. Chwng banejak tongo. Omo tei hai sorkar bai chwng kak tongma rwrwk ha rwrwk. Aswkno ang koi horo chini Tiprasa rok bosi bai sidi. Kha dulaile hwnkhe chwng tama jati sanai lama bon khailainai. Aswk bai maya nini Greater Tipraland, Tipraland, direct funding maya, Tiprasa Accord maya. Tini bwswk langma sokhana, bwswk yakung bai khana, bokhorok pekhok khana, tabok jora accept khaiya kho BJP sorkar rok. Oro wansok thai se. Hani bangwi bo leader kaha, bo party strong, chwngno mwthangnai, bono chwng naiwi ma kwrwngnai. Khulumkha, phung kaham, namaskar. Sikinsa ani channel Thansa Notice bai ang jotoni thani ang map sano, nakar sano, gwdwngma rwngwi ang norok bai nukjak phaimaliya. Tei bo topic no twiwi, bo kok no twiwi norokni thani ang ma nukjak kha. Yaphangni simi buchuk jora khana khe belai chanai. Tei ani video no nuk tongnai rok subscribe khaijak rok tongkhe, please norok ano subscribe khaijak bai di. Jotono ani Tiprasa dophano ang koi horo, please norok ano subscribe khaijak bai di tei support khaijak bai di hwnwi jotono thani ang koi hormung. Eke kaisa video o ani comment sok phaijak, "Dada, nini para boro, nini district boro, nini bwmwng twma?" Yaphangni simi buchuk khwnadi, ang sai rwnai. Eke chini Tripura ni bai Delhi Jantar Mantar no twiwi ang kisa divide khainai ba sulwi kok sanai. Chini Tiprasa manthai, Tipraland, Tipraland, Tipraland hi kobor banokha. Boni pore Greater Tipraland, Greater Tipraland hi kobor khaikha. Tiprasani manthai hi kobor khaikha. Accord no twiwi kobor khaikha. Direct power no twiwi kobor khaikha. Bo swba BJP sorkar. Tini Delhi Jantar Mantar no bwswk borok bangkhana, kwrwi kwrwi hwnphano 2-3 lakh rok kanai na. Hwnkhe tei thak yang nai, tei bwswk bangnai na. Student rok bomno twiwi tini hunger strike khaikha. Jotono sai mano. Student ni problem si solution khaimaya hwnkhe chini Tiprasa ni manthai, Tripura ni important bahai khe rwnai, bahai khe rwnai, chwngno thwngmani borok 1 minute sa nangjaya chini Tripura ha no ta, chini Tiprasa rokno. Oro bising chini Tiprasa leader rok hwnjaknai rok chini public no kobor banok tongo. Hani bagwi chwng bo party no kwbwi lama mwthangnai chini Bharat hano kwthar khainai chwng bono naiwi chwng yak tubuna sao. Greater Tipraland ni banaikha, swba bane BJP. Tipraland ni banaikha, swba BJP. Chini Tiprasa rok khe tei mungsa ya. Party no twiwi nini, ani, nwng, ang hwnwi tini kok banglaiwi bokhorok pekhok lai tongo. Mungsa silaiya, bandejak tongmano. Tok rwnai, pun rwnai, khwtwng rwnai, layer rwnai, boiler rwnai, nini bano pukri khur rwnai, ban khurwi rwnai, nono labar kairwi rwnai, bono bandejakmani. Chini manthai mamani no possible wngmaya. Jantar Mantar naidi student rokno chini Rahul Gandhi, Rahul Gandhi tei boni bahanojwk Priya Gandhi. Borok mwnwi sono solya khe posu pokhi no romtwi no tini romwi oina twtwi gari dakha, mokol thwi phaikha, bukhuk thwi phaikha, bukung thwi phaikha BJP sorkar rok. Oro bising BJP police rok nang salute do, salute do. Aswk khe gunda hai se borok. Civil kaslai chwng soprak laio, refer laio. Election phaile hamane BJP sorkar kwrwi kha, chini Tiprasa rok BJP bai alliance tang de hai se. Chenai tabok. Wng yang nai. Bo party strong strong, bo bai ma kwrwng nai. Doke hambai, nirok, sai mano, chini Jantar Mantar bo, tama wng tong, bo bai sulwi chini Tripura hano sulwi hangke mele, wng maya, jesba maya. Bo dai khe ang uansuk pai hai si. Aswk gotna si kisa jano si, tini bai khe 26 din kai tongnai. Borok lakh lakh thwilaiwi, bwswk kwbangma lakh ma choi thangkha. Tak bai khe 20-25 jona lai tongkha. Hinkhe Modi sorkar, BJP sorkar rosai naiya kho, accept khai maya kho. Chwng hai Tripura ha sikinsa, chini dopha sikinsa ni kok na nai de, wng maya naya. Haini bagwi chwng yapri kwtal naitugwi ma senai. Bo party strong strong, bo bai ma kwrwngnai. BJP bai kwrwngwi, alliance wngwi mungsa chwng tei wngliya si. Dokhe tei phra ang kok sajak, ani district kha Gomoti Tripura, Omorpur. Tei ani para khe no, ani achaimani khe Nograi o, hinkhe tabok ang Nograi o tongliya, Tingoria, Harekato 1 number colony, oro ang tong tong phaibo, hinkhe. Hinkhe tak ang tongwi kok samani khe Mizoram o. Do khe norok srai srai khna khna. Hinkhe sorry, bwmwng, ani bwmwng sajaya kho, Khogen Jamatia. Doka nok khna khna. Hinkhe please nirok ano support khaidi, hamjakma rwdi. Toni thani ang khulumwi ani kokno oro narwk kha. Hambai.